Right, so Kokomi's finally here. I have not seen anything from her. Like, I mean, I've seen her abilities, like the description, but not really her abilities and, like, you know, her actual kit. So, why is she not smiling, bro? You okay? Where's her idol animation? What is that? Fucking minus, bro. Thing is, I just realized that her voice, her seiyuu is Umi from Love Life. I just realized that. Okay, let's see her attacks. Let's do it from, I'll get from the front. Yo, what the fuck? What the hell? Excuse me? No one told me she can float like that. Excuse me? Is it all water for her? Like what? She's like swimming. Whoa! Okay, let's see her E. Is that a summon? I think that's a summon. Okay. That is interesting. I don't know what that did. Okay, let's see her. Oh my. Wait, that looks sick though. I feel like someone's gonna like... I feel like someone's gonna like end up just glitching this to the point where she actually can crit, which is insane. Cause I've seen someone get 200% crit rate on Kokusei on Twitter one time. I'm very interested to see people break Kokomi. Okay, well, the thing is, I don't even have Fates. I don't even have Primo Gems. So there's really no point in like trying to get her. Really nice designed character though. She's specifically for healing. Well, at least at the very least until someone breaks her. But you know, that's besides the point. Oh wait, right, there's a new story quest. That is why I started recording in the first place. I forgot. Watatsumi sightseeing. Warrior's dreams like spring grass renewing. Go to the agreed location on Watatsumi Island. The war is over and you have received a letter from Kokomi saying that Watatsumi Island is going to hold a victory feast and that she would like you to attend. However, when you arrive on Watatsumi Island, you find that not all is right with the world here. I forgot to turn up the music, I forgot! The BGM. ここがココミと約束した場所だな。 旅人、ここのこと覚えてるか?この前、渡住島に来た時、ここを通ったことがあるだろ?あの時、お前は雌鹿二番隊の隊長になってたよな。もうあれからだいぶ時間が経ってるから、抵抗軍の兵士たちがまだお前のことを忘れてないといいんだけど。Okay, so I guess I was just about to say that, okay, that was not a long time ago. So like, why is she talking as if it's like a really long time ago? But I guess looking at how the game was also updated, you know, from Raiden's update banner and like to Kokomi's banner, I think it was like around 20 something days. So I guess, yeah, that was quite a long time ago. But I mean, you know.敵がこちらより多ければ突破を求むべし敵がこちらより少なければ干渉を求むべし海辺の敵輸送船あり船を燃やせば勝利をもたらさん五郎様結論は出ましたかああ三五宮様の残した虎の巻を元に推測すると
ファデュイの船が近くに停泊しているのがわかる。だからこそファデュイの奴らもあんなに突き上がっているんだろう。 There's a ship? What? 二手に分かれよう。一体が奴らの注意を引き、もう一体がその隙に後ろから回り込んで奴らの船を燃やす。そうすればきっと奴らも逃げられまい。 Okay. What is up with this budget ass Teppe with a mustache? What the hell? いや、しかし三五宮様は兵力が不足している状況では兵を分断するなとも言っていた。付け入る隙を与え総崩れを招いてしまうと。では救援を呼びましょうか。Yes, Kotoku with Teppe's voice. Yeah, I mean, they're NPCs, so I can't really blame them. But Teppe is like number one NPC. Like, let's be real. それでは間に合わない。奴らの動向を見るに、もうここを離れる準備が済んでいるだろう。三五宮様の虎の巻には、外での作戦は急ぐべからずとも書かれてあった。兵力が足りない以上、今回は一旦諦めるしかない。ではあいつらをこのまま逃すというのですか。そんなの納得できません。I can't help but focus on his mustache. 実は、三五宮様の虎の巻には、もう一言書いてある。窮地に陥りし時、援軍が現れ。だが、いまいち意味がわからない。援軍とは一体。ゴロー、ここで何やってんだ？Yes, we popped up out of nowhere, even though the camera, about a few minutes ago, was looking at this direction. Cool.I really want to just skip these dialogues, but I don't want to. I can't, I guess, because it's the playthrough. Because I forgot to turn up the music. 隊長、渡隅島に戻っていたんですか？助かった。やはり三五宮様の虎の巻に間違いはなかったようだ。ちょうどいい時に来てくれた。近頃、ファデュイの残党どもに異常な動きが見られてな。それで今回、俺たちは奴らの動向を探り、事前にここで待ち伏せをしていたんだ。だがこちらには兵を二手に分けられるような人数がいない。悪いが注意を引きつける役を任せられないだろうか。分かった。ファデュイがまた何か悪さをしようとしてるのかもしれない。オイラたちも放っておけないぜ。よし、ことは急を要する。俺たちは後ろから奴らの船を燃やす。その後、また落ち合おう。油断するなよ。俺たちも終わり次第、すぐ戻る。どうやら、抵抗軍のみんなは、まだオイラたちのことを覚えてくれてたみたいだな。あいつらの手助けができるよう、オイラたちも頑張ろうぜ。I mean, of course they remember us. They saw us literally attack Raiden right in front of the troops after Kazuha just protected us. Like,What is this? Okay. Alright, I'm sorry. I just usually listen to other music. If I'm just bored. Defeat the roving of Hadwi. Hyut! Sabaki no ikazuchi. Hyut! Kaze da! Tendo Bansho! You guys can't win against three.なんだと、卑怯な。なるほども行くぞ。態度は立たされた。目に物を見せてやれ。You know, I'm not gonna lie. I really like the fact that they updated the voices. お前がいなかったら、あいつらを逃すところだった。That was one sentence. Why are there? Okay. その手にあるのがここみの虎の巻なのか？どれどれ。うわ、こんなに分厚いのか？実はこれはまだ一部でしかない。あと5冊もある。Five. Wait, what? What is he holding? He's not holding. そんなに。三五宮様はあらゆる状況に応じた戦略を考えている。それにこれらは常備用の虎の巻だ。
少し多いのも仕方ないこと。この虎の巻のおかげで俺たちはあらゆる複雑な状況に対応できている。こんなにたくさんの策、どんだけ時間をかけて書いたんだ。あらゆる状況に対応できるようにするなんて、考えただけで頭がクラクラするぞ。隊長、今回せっかく渡墨島に戻ってきたんですし、もう一度メカジキ2番隊の指揮を取りませんか。僕たちみんな隊長に戻ってきてほしいと思っているんです。今は平和な時期ですので、隊の数を減らして民の暮らしを手伝う必要があると三五宮様はおっしゃっていました。I can't help but feel kind of annoyed because they used Tepe's voice on another person. I don't know, maybe that's just me. 約半分の兵士は特別行動隊の編成を維持し、各小隊の支援をしています。そしてもう半分は見回り、建造、農業などの作業を行っています。I mean, yeah, again, like I said, like they're NPCs, but still, Tepe is like number one NPC. ただ先日、昔の同僚が家なんか建てるよりも前線で戦っていたいと文句を言っていたので、タイへの復帰を望んでいるようです。Where's the laugh? Where's the laugh? What? Subs, excuse me? 抵抗軍のみんなは相変わらずだな。あ、そういえば、オイラたちがここに来たのは、ココミが祝賀会に誘ってくれたからなんだ。ゴロ、ココミがどこにいるか知ってるか？三五宮様なら、今は多分、ボーロー村にいる。あそこで何かあったらしい。三五宮様が直々に対処しているそうだ。俺たちもそろそろ離れよう。そうだ、もし道中で兵士たちを見かけたら注意深く観察しておいてくれ。近頃兵士たちに落ち着きがない。なぜかは知らないが、その理由を俺に話したくないようだ。分かった。昔はみんな悩みがあれば俺に言っていたのに、なんであんなこそこそと。何か厄介なことがあったのかもしれない。心配だ。そうだな、オイラたちも抵抗軍の兵士たちと話がしたかったんだ。出発しようぜ旅人。 Alright, Warrior's dreams like spring grass renewing. That last line from Paimon, I really like that. I don't know why, like it's just, I don't know, it's pure. I like the voice acting there. Tip!デンジロ、あなたはメカジキ2番隊の隊長。あなたのことは知っていますよ。あなたのおかげで今の渡墨島の平和があるんです。自分はメカジキ2番隊の隊員ではありませんが、当時タタラスナにいた時あなたをお見かけしたことがあります。 We went to タタラスナ。両軍が対峙する中、人前秘部で何人もの幕府武士と戦っていましたよね。かっこよかったです。Oh, it was with the Sara battle. Okay. 何か自分に手伝えることは、何でもお手伝いします。皆さんの落ち着きがない。確かに自分も感じていました。多分まだ戦争の影響が尾を引いているのでしょう。戦場では犠牲になる可能性が常にあったので。皆さんすごく気を張っていましたし、そんな状況下で戦争がいきなり終わったため、皆さんどうやって普通の生活に戻ったらいいのかわからないんですよ。ですので心配しなくても大丈夫です。少し時間が経てば皆さん良くなると思いますよ。それ以外だと自分には心当たりがありません。ですが三五宮様がいる以上、渡墨島に危険はないと自分はそう信じています。それに今はあなたも戻ってきましたので、より安全かと。何か必要なことがあればいつでも自分におっしゃってください。 Now that you mention it, I am sort of low on primo gems. すごく親切な人だったな。他の人にも聞いてみよう。 He's still right in front of us, but okay.何か自分に手伝えることは？
お苦労さん。ふう、平和、最高だ。ん？なんだか見慣れた顔が。どこかで見たような、誰だったか思い出せない。だが敵じゃないようだな。何か用か。みんなに落ち着きがない？そうか？全然そうは感じなかったが。普段から他人と会話をするのが好きじゃないからかもな。俺からすりゃあいつらはいつも騒がしいからさ。せっかくの平和なんだ、ちゃんと味わっておかないと。ここで日向ぼっこして海風に吹かれる。俺のやるべきことはそれだけさ。悪いな、お前たちの質問に答えられなくて。産後の宮様に聞いてみるといい。あの人なら何でも知ってる。うわぁ、もう眠っちゃいそうだぞ。これ以上邪魔するのはやめとこう。他の人に聞こうぜ。 Right, well, thanks for the help, I guess. Ask for these soldiers for information.和平交渉に同意するなんて、産後の宮様は一体何を考えてるんだ。 These talks?With who? ああ、天領奉行の奴らは全く信用できない。奴ら秘密裏にファデュイと結託して俺たちと引き続き戦争しようとしてるらしいぞ。ああ、OK、天領。Alright。本当か？それは確かなんだろうな。もちろん本当のことだ。俺たちの仲間がファデュイと対峙した時、陰謀を企ててる奴らを見たそうだ。やっぱりそうだったのか。天領奉行の奴ら、いまだに横島な心を。産後の宮様はやはり甘い。奴らを簡単に信じるなんて。静かに、誰か来る。何を話してたんだ？ Well, that's rare that both the traveler and Paimon just heard someone that is talking. It's pretty rare, not gonna lie. Because usually we don't really get the part where Paimon is like, hey, what you talking about? You know? 隊長？あ、戻っていたんですね。さっきのこと、隊長に言ってもいいか？いいんじゃない？やめておけ。この人は産後の宮様に買われている人物だ。彼も和平交渉を主張するかもしれない。隊長なら俺たちを理解してくれるはずだろ？いや、でも確かに用心に越したことはないか。 Yo, I can bet that be, like they're whispering right here, right?But we won't be able to like hear them. その隊長の帰還歓迎します。こちらは何も異常ありません。すべて順調です。Yup, like that's why I said it's rare. But it's good writing though, so far. 産後の宮様は村にいると思います。隊長もそちらへ向かってはいかがでしょう。おい、なんかこそこそ何かを言ってたような。でも言いたくないなら仕方ない。まずは村に行ってみようぜ。These are all so close though. Oh wait, there's a small village here. 早く言え。渡隅島から仕入れた品物をこっそり天領奉行に渡してるんだろう。天領奉行の商人であるお前が渡隅島で商売してるなんて、前々からおかしいと思ってたんだ。今回こそは言い逃れできまい。似合わねえ。Your voice and your face. What? 誤解です。なるせ。誤解？何を今さら。やはり、お前が渡隅島で商売することに同意するんじゃなかったぜ。連れてけ。おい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 、ちょっと待ってや。お待ちを。ここみ、ここにいたのか。何か揉め事みたいだぞ。事情を聞いてくれ。産後の宮様、この商人が怪しい行動をとっていたゆえ捕まえておきました。私どもの調べによれば、彼は長期的に商品を仕入れているのですが、それらを売っていないようです。
それなのに品物を持っていないため、きっと天領奉行にこっそり運んでいるに違いありません。違います、私は。そこまで、皆さん冷静に私と一緒に深呼吸しましょう。少しは落ち着きましたか？ This is very... Her voice is very high-pitched compared to like Umi from Love Life. I mean, I only know her from Love Life though. Do I know other characters? I don't remember. It's been such a long time since I've watched the anime. Oh well. I think that's why I didn't recognize it at first. 松田、内村、渡住島の安全を心配する気持ちは私も理解していますよ。ですがその前に、こちらの商人さんが過ちを犯したかどうかに関わらず、少なくとも弁解する機会を与えるべきではないですか？過ちを犯せば罰を受けるのは当然。しかし、そうでなければ冤罪を着せるわけにはいきません。渡住島で行われる物事は、主観的な判断ではなく、すべて事実に基づくものでなくては。商人さん、私の部下が品物のことについて疑問を抱いています。そのことについて説明をなさってから、私が判断を下すというのはいかがでしょうか。はい、もちろん。渡住島で商売を始めてから、確かに在庫を多数抱えていました。もう少し在庫を確保して、商品の値段が上がった頃に売ろうかと。あ、しかしそんな時、仕入れた品物をファデュイに奪われてしまったんです。私が何をしたというのでしょう。品物は奪われた上にあなたたちに尋問までされるなんて。ふん、それが本当かどうかなんてわからないだろう。だとしてもファデュイに奪われたという証明にはならない。それに天領奉行とファデュイは結託してるんだ。ファデュイの手に渡ったということは、天領奉行の手に渡ったも同義。え？天領奉行がファデュイと結託？それはどこからの情報ですか？私は何も知りません。それに結託していたとしても私と関係ないじゃないですか。戦争はもう終わったのに、天領奉行がまだファデュイと結託してるのか？おーい、オイラは違うと思うけど。オイラたちこの前、九条家の名代に会ったんだ。そういうことをするような人じゃなかったと思うぞ。でもここに来るまで、確かに兵士たちがこのことについて話してたな。ココミ、お前は何か知ってるか？確かに、そのような報告を聞きました。もう少し経てば、私たちと天領奉行の和平交渉の日になります。今回の交渉は上里家によって仕切られ、中立地点で行われます。私と九条沙羅がそれぞれ自衛を引き連れ、これからのことについてしっかりと計画を立てる予定です。しかし、そのような大事な時期にとある噂を耳にしました。九条家が未だにファデュイと結託しており、渡住島を壊滅させようと企んでいると。 What? もしそれが本当なら、交渉は罠である可能性が。そして上里家もそれに関わっているかもしれません。 There is no way that the Kamisato clan is a part of that plan, even if it is true. 商人さん、あなたの品物は本当にファデュイに奪われたのですか？本当です。嘘はついていません。ファデュイは私の品物を奪ってあちらの方に行きました。そこに秘密の拠点があるのかもしれません。わかりました。容易ならぬ事態です。私たちがあなたの品物を取り戻しましょう。うまくいけばあなたの身の潔白も証明できます。もし本当にファデュイと天領奉行の結託を証明するような事態が起きた場合、あなたには調査に協力してもらう必要があります。よろしいですね？異論ありません。三五宮様が直々にお手伝いをしてくださるなんて、なんとお礼を申せば。
松田、内村、あなたたちは？三五宮様の仰せのままに。よろしい。旅人、いえ、メカジキ小隊二番隊隊長、私と共にこのことについて調査していただけますか？では、あなたと離れていた間に新たな成長を遂げているかどうか見せてもらいますね。私もあなたに自分の得意なことをお教えいたします。私についてきてください。 Okay. That was unexpected. ファデュイから品物を探し出せたら、あの商人の潔白が証明できるはずだ。それにファデュイと天領奉行が結託してるっていう噂もちゃんと調査しないとだな。 Okay, well, that's it for part one. Hopefully you guys enjoyed the video. Thank you so much for watching. It's been Sage. And I will see you guys in the next part of the playthrough.